Mawrth 2013 yn dilyn codiad cyllid cyntaf S4C ers 1282, mae uwch archgyfarwyddwyr Bwrdd Creadigol Creuwyr Creadigol Artistig y Cyfryngau Cymraeg wedi gallu fforddio llogi stiwdio newydd sbon danlli bob dydd Mercher yn ystod awr ginio Channel 5. Yn y stiwdio, mae'r IABCAC yn cynllwynio ffyrdd o atgyfnerthu rhaglenni plant S4C. Reit, rydym ni angen syniadau ffras i gydio'n calonnau ieuenctid Cymru. Martha, deffra. Mae fi yw myfanwy bryfdir Morlais ac rwyf fi am arwain S4C i dyfodol air o chreadigrwydd chreadigol. Rwyf am dysgu plant Cymru am brofiadau bywyd go iawn. Cytuno'n llwyr hen myfs bryfs, rhan i gael rhaglenni hip a wyddit yn mynd rocio plant Cymru. Beth am jyst ailadrodd Eisteddfod agoriadol 2008 Bro Conwy eto? Dwi'n meddwl bod i'n cael yn weld o chydig bach o ysbrydoliaeth yng nghydweithwyr da. Mae gen i syniadau hollol wicked y Cwrs. Swn i'n mynd syni ta swn i'n cael swydd y pennaeth cyn fwy hir. Na. Rydym ni angen syniadau newydd, ffres, cymeriadau cryf, adnabyddus, anasbaradigaethus. Ie, da ni angen rhywun fatha Sally Mally, mae i wastad up for it. Di Jack a Joke yn torri galon. Dyna oedd y rant yna ar tryder andan. Fy enw i ydi... Beth ydi enw fi? Martha. Fy enw i ydi Martha. Dwi'n hoffi coffi ac wedi gweithio i S4C ers llawer o blynyddoedd. Dwi'n gofyn meddwl am rhywbeth clyfar i ddweud mwyn cadw myfanwy rhag y gansen a cadw y ffynon rhag y baw. Un syniad gawson ni oedd i drio cael gafal ar lot o'r hen ser o raglenni plant ystalwm i wneud fatha rhaglen Weraddu Naw. Methu cael gafal tecwyn y tractor, gyfodd o'i werthu'r lle scrap na. Neb di gweld Will Quack Quack ers o fynd i weithio i'r lle Chinese na. Pri Cri di cael ei arestio ddiweddar o'r steroid abuse. Pwy arall diwch? Ginny May dal i fi mewn carafan tu allan i Cynarfon. Ie, maen nhw di flannu, dyd y gwir. Treni. Gallen ni wastad jyst rhoi rhaglen i Glyn Wise.